Thessalonica mite henga Paul lekhathot masa bung 3, chang 1. Hiche jeh a chu kathoh joulou tah phat uva Athens khoa kachanga eikidalha pha kasa tauvin ahi. Chang 2. Hiche hesoh thoh jeh a chu koima alunglao naum louna dinguva, nangho phutdet ding le tahsan thu lama nalungmonsah dinguva, Christa thupha lama Pathen lhacha panpi isopiu Timothy nahenguva kahinsol u ahi. Chang 3. Ajeh chu hesoh thoh dinga pang kahiuve, hichu nanghon nahenauve. Chang 4. Hesoh thoh ding ihiuve, tia masanga nangho koma kaum laiuva kaseisau ahi. Chujouvin kati bang chun asohtan ahi. Chule hichu nanghon naheuvin ahi. Chang 5. Hiche jeh tah chun keiman jong kathoh thei tapon, ajole lhem chun nangho lhem taleu chun katoh gimnau mo hikhante, tia hiche jeh a chu natahsan jeu chu he dinga kahinsol u ahi. Chang 6. Ahin tun Timothy in nangho koma konin ahungin, kipana thupha natahsan jeu le nangailut jeu, chule nangho mu katup banga nanghon neimu nomu phatecha neigeldoh jingu thu ahinpoh phat hin. Chang 7. Sopite ho, nangho tahsan thudola keiho kahesoh gentheinauva kalungmongui. Chang 8. Ajeh chu tua nangho Pakaiya naumdet jingule keiho ahinga kahitauve. Chang 9. Namaiyu kamu theina dingu le natahsan bulhin lounau kasubulhit theina dingun asun ajanin kahatao dehset jengui. Chang 10. Ka Pathen anga nachunguva kakipanau jouse hin nangho chungchanga Pathen itobang tah a kathangvah thei dingu hitam. 11. Ipau Pathen in, chule i Pakaiyu Jesun nangho henglama eipuiyu hen. 12. Chule i Pakaiyu Jesu amithengte jouse toh ahung tengle ama hung teng chule Ipau Pathen anga nalungu thengsela themmona beiya alha theina dingin. 13. Nangho kangailut bangu hin nangho khat le khat kingailutna le mi jouse ngailutna a Pakai chun nangailutnau chu belap cheh, belap cheh hen, letsetsah hen. Pathen in athu ngailu jouse a dingin phatthei bohpeh tauhen.